Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no yuav los tham piav pem me ntsis rau peb sawv daws tau ua ke kawm tau mloog ua ke. Es kuv thov caw peb sawv daws txhua leej txhua tus los koom kev lom zem thiab koom kev paub nrog kuv hnub no. Es leej twg ho tsis nyiam no los, tsis nyiam mloog no los thov swb tawm ntawm kuv tshooj YouTube no mus xwb. Es leej twg ho nyiam kam kawm thiab los mloog no los thov nej los pab nias taub teg thiab pab txhawb nqa kuv, es kuv muaj lus ua tsaug ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Es ua ntej hnub no kuv yuav los tham thiab piav pem rau peb sawv daws tau paub ua kev kawm los yav tom ntej. Ua ntej no peb yuav los nkag cov ntsiav lus es kuv yuav los hais ib qho paj lug ua ntej es peb mam mus txhais cov ntsiav lus. Peb yuav los paub txog qhov paj lug muaj lub npe hais tias pom tsiaj sib huam hlua, pom xaiv sib ntiab ntsauj. Peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb lawm, qhov tseem ceeb tiag, peb txhua leej txhua tus yug los ua neeg nyob, ib txhia neeg feem ntau ces yeej muaj ib co yam ntxwv zoo li ntawd. Es kom peb to taub hais tias peb tsis txhob ua neeg kuv ke siab phem lim hiam. Es qhov no kuv yuav los hais rau cov neeg uas siab tsis ncaj plawv tsis zoo, es thov zam lub txim. Txawm yuav hais raug leej twg los thov zam lub txim. Es nyias mas xav nyias tus kheej xwb, es nyias coj nyias tus kheej mus rau qhov zoo xwb thiaj li. Thaum tau noj mas peb xav tau ntau, xav tau noj ntau. Thaum muaj qhov ploj qhov tuag mas muab luag coj mus tiv txav thiab mus theej txhoj xwb no yom. Es peb ua neeg nyob peb tsis txhob muaj lub siab phem li no. Es thaum pom ib thooj nyiaj thooj kub ces yus tsis kam tshaj tawm, tiam sis muaj qhov plaub qhov ntug no ces yus no ho yuav tshaj tawm, yus ho yuav tsis lees paub tej plaub tej ntug ntawd, es peb tsis kam nres tej plaub tej ntug ntawd. Kuv muab piv txwv li muaj ob kwv tij nyob ib lub zos, tsis koom niam koom txiv, es nkawd tau mus zos hav zoov ua ke. Nyob muaj ib hnub nkawd kuj sib raug zoo, ces nkawd kuj tau mus laij yos hav zoov. Muaj ib tug ntse, muaj ib tug ruam. Tus ntse ntawd nws tsis yog ntse kom ntaus tau thawj es ua no ib lub kaum roos, nws tsuas yog ntse thiab mom lim hiam xwb. Thaum nkawd mus txog rau tim hav zoov, ces tus ntse ntawd kuj mus tua tau ib tug kauv. Ces thaum tua tau ib tug kauv ces nkawd kuj no rov qab, yuav rov qab los ces tus ntse kuj muab tus kauv coj mus zais cia tsis kam qhia pub rau tus ruam paub. Ces tau hnub thaum nws los nkawd los txog ces tus ntse mam rov qab nyiag kev mus ris tus kauv ntawd coj los noj, es tsis qhia rau tus ruam zog ntawd, kom nkawd tau noj nkawd tau mus ua ke tau noj ua ke li. Tab sis nyob los tsis ntev tom qab muaj ib hnub nkawd kuj txawm sib yaum rov qab mus dua. Ces nkawd kuj mus txog tim hav zoov, ces tus ruam kuj mus ua nim no phom mus raug lawv lwm leej lwm tus. Ces tus ntse paub hais tias raug lawv lwm leej lwm tus, ces tus ntse kuj cia li khiav los tsev yam uas tsis lam tsis fij tus ruam li. Thaum no tus ruam nrhiav los tsis pom tus ntse, ua li cas los tsis tau. Thaum uas nkawd mus txog txawm yuav hais los yuav tsis yeej tus ntse. Mas qhov teeb meem no kuv muab piav luv luv li no rau peb tau xav xwb, es txawm yuav yog Nws yuav ntev ntev tiam sis mas yuav muab hais ua nriav lus twm twm lus lus li no es kom peb nkag siab thiab to taub rau lub hom phiaj hais tias pom tsiaj sib huam hlua, pom xaiv sib ntiab ncaug. Thaum pom ib tug nyuj ces txhua leej txhua tus los yeej hais tias yog yus tus, tiam sis thaum tus nyuj ntawd muaj teeb meem mus noj ub mus noj no ua plaub ua ntug tuaj ces txhua leej txhua tus yuav tsis kam los lees. Mas peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no thov peb tsis txhob coj tus yam ntxwv thiab tus xeeb ceem uas lim hiam mus quab yuam luag, txawm yuav yog kwv yog tij los peb yuav txawj sib hlub. Es mus ua ke los peb yuav tsum, txawm yuav muaj qab muaj pluag tsuag los yuav tau noj ua ke. Yam lub nra uas yog peb ib leeg ev xwb yeej hnyav, tiam sis yog peb muab faib rau ob leeg ev ces nws yuav sib lawm. Mas thov kom peb txhua leej txhua tus, tsis hais kwv los yuav los hwm tij, tsis hais tij los yuav los hwm kwv, es kom peb ua neeg nyob lawm yav tom ntej txawj txawj sib hlub, es yus mus ib txoj kev twg los luag xav hu yus, yuav noj ib qho twg los luag yuav tos muaj yus luag thiaj li yuav noj. Es peb tsis txhob hais tias yus ntse ces yus yuav mom luag, thaum muaj yam tsis zoo ces yus yuav muab feeb rau luag xwb, yus yuav tsis lees txais lub txim. Mas thov kom peb txhua leej txhua tus es txawj los xyaum los mloog, txawj los ua qhov zoo. Yog txog thaum mus raug los ob leeg yuav tau mus nres lub txim lub txhoj mas peb thiaj li yuav, nim no yog ib tug neeg zoo. Ho yog thaum tau qab thaum tau qhov zoo los peb yuav tau noj ua ke, cuaj pluag sib luag yim pluag sib nres, es peb txawj txawj sib hlub mus mog ib tsoom kwv tij. Es qhov no muab hais ua ib txoj kev kawm rau peb txhua leej txhua tus tau kawm ua ke, ua kev lom zem nawb. Es leej twg nyiam mloog thiab nyiam kuv tham no los kuv yuav tham mus lawm yav tom ntej es kuv ua tsaug.